Goodemorjes. Waut fa een scheena Dach hab wie vondoag, nich? Scheena Zemorjes. Mie weens jinkj daut soo vondoag, aus ekj rutkjikj, sach ekj aul, daut must woll sea scheen sennen buten. Ekj jinkj, neem mie een bät Tiet toom rutgonen, bät oppem Hoff kjikjen un daut wia bloos sea scheen. Mie roopt daut rut un fresche Loft un woat veleicht fein sennen, een bät Räajen haben, stal ekj mie soo väa, oba äwens sea scheen hab wie daut. Un sea scheen, daut wie hia kjennen toopkomen en Kjoakj vondoag un toop sinjen un toop bäden un toop Gott sien Wuat aunhieren. Un mien Jebäd es, daut jieda eena, waut hia es vondoag, dee woat kjennen waut kjrieen. Veleicht woascht du eene Lia kjrieen, veleicht woascht du Moot toospräakjen kjrieen. Maunchmol kjrie wie irjent waut, waut ons een bät hoat trafen deit. Un daut es uk fein. Un wan wie daut dan deenswajch aunnämen. Un oba ekj hop, wie kjrieen aula waut, waut ons fälen deit. Un ekj bäd uk, daut Gott woat met sien Jeist dan to ons räden. Un waut emma von Wajch daut es, derch de Leeda, ooda derch daut Spazieren. Un welchet Poat von Kjoakj es de Jemeenschoft, ver Kjoakj un no Kjoakj, daut wie met ons unjarenaunda spazieren un ons unjarenaunda Moot toospräakjen un uk lieren doonen. Vondoag es Mother's Day, ooda Mutterstag. Un wan mie daut trafen deit aun Mutterstag räden, dan weet ekj emma nich, waut ekj räden saul. Besides daut dan, oba waut es dan wieda? Waut rätst von aun Mother's Day? Ekj säd uk aul opp de Jebädsstund zemorjes, daut mie leet soo eene Mame sennen, daut must een sea schwieriget Dinkj sennen. Een sea grootet Dinkj. Ekj weet nich, woo daut krakjt woat doonen. Mie sitt emma soo, de Mames vestonen daut fein, oba mie sitt uk soo daut, ekj weet daut, ekj kaun daut seenen, daut es nich aula bloos eefach. Un oba ekj kaun uk seenen, daut es een sea groota Blessing, wan Kjinja kjennen oppwaussen un dee han feine Mame. Un ekj jleew, daut es aun junt aus Frues, daut jie kjennen eene feine Mame sennen, daut jleew ekj. Un ekj jleew uk, jie sent. Un ekj weet nich, aus hia ieescht Frues sent, waut doa nich eene Mame sent. Daut es uk soo daut. Et jeft soont, daut eene Fru sikj nich befrieen deit, ooda et jeft soont, daut see nich Kjinja han. Un wan du hia vondoag opp eemol wäa es, ooda doa horchen deit, et kaun leicht sennen, soon Dach ooda soon Thema, un sikj dan daut haundlen deit, dan feelst du die een bät ladich, ooda veleicht een bät wee doonen, waut emma. Oba wan du nich eene Mame best, daut meent nich, daut du nich Wieet hast. Du best eene Fru doawäajen, du hast väl Wieet bie Gott. Un wan sikj daut vondoag aun haundelt aun Kjinja han, ooda aun eene Mame sennen, daut es een wichtjet Dinkj. Oba doawäajen, daut meent nich, daut du nich een Wieet hast, ooda daut du utjeloten best. Du hast een Wieet bie, een sea groota Wieet bie Gott un du hast eene Roll to fellen en Gott sien Rikj, krakjt soo aus jieda eena haft. Un soo, oba jo, vondoag woa wie een kjlien bät een poa Jedanken han äwa Mames. Oba ekj docht, vondoag woa wie een Leet sinjen doawäajen mol. Daut Leet „Jesus führt mich allerwegen“. Un jie wellen, woa wie mol, daut es Numma 167, un daut dietsche Buak, waut wie han aun de Benkj. Un ekj weet nich, aus daut een Leet es, waut besonda fa Mames es, oba daut es fa ons aula. Un ekj jleew uk, jo, daut pausst aun dän Zweig uk fein aun. Oba wan wie nich bloos aun daut denkjen, Jesus fieet ons, wan de, maunchmol deit ons daut goot, trigjkjikjen mol to seenen, wua haft Gott aul aulewäajen jefieet. Veleicht steist du opp eemol ver Dinja, ver Entscheidungen, ooda ver irjent een Trubbel, ooda eene Städ, wua du nich weetst, waut saul sennen. Ooda veleicht luascht du, veleicht hast du aul Joaren no waut jeluat. Un maunchmol es et fein, wan wie mol trigjkjikjen. Okay, waut sent de Dinja, waut Gott aul jefieet haft? Un dan mol äwa denkjen, veleicht es daut even fein, mol oppschriewen. Woone Jebäda haft Gott aul jeauntwuat? Ooda denkjt jie daut noch? Dan un dan de Trubbels, waut wie dan hauden, ooda de Froagen, waut wie dan hauden, ooda waut emma daut fa Omstenden wieren, un woo Gott doa äwa däm fieren deed un leiden deed, äwa däm eene Auntwuat jeef. Hee haft ons jeholpen. Un daut stoakjt ons Gloowen toom kjikjen, toom verwoats kjikjen, woo hee ons, wan Gott ons dan jeholpen haft, dan sechalich woat hee uk wieda halpen. Un wan wie vondoag aun eene Städ stonen, wua wie nich mea weeten, waut daut jäwen woat, ooda wie luren or something, wua wie trigjkjikjen un uk no väaren kjikjen, daut Jesus haft ons jefieet un soo woat hee ons uk wieda fieren un em Gloowen kjikjen. Soo, woa wie mol dit Leet sinjen: Jesus führt mich allerwegen. Jesus führt mich allerwegen, Seele, was verlangst du mehr? Willst an seiner Gnade zweifeln, oder Kreuz, der Welt ist der süße Ruh hat meine Seele, folg sie Jesu glaubensvoll, auch im schwersten Leiden weiß ich, Jesus machet alles wohl. Auch im schwersten Leiden weiß ich, Jesus machet alles wohl. Jesus führt mich allerwegen, gibt mir Kraft in jeder Not, stützt mich treu im dunklen Tale, speist mich mit dem Lebensbrot. Wenn die müden Schritte straucheln, wenn verschmachten will die Seel, sprudelt auch aus hartem Felsen auf sein Wort ein kühler Quell. Sprudelt auch aus hartem Felsen auf sein Wort ein kühler Quell. Jesus führt mich allerwegen, oh, der Reichtum seiner Gnad, oh, die Ruh, die bei dem Vater er auch mir bereitet hat. Schweb ich einst durch ew'ge Fluren, mit der Siegesschmuck geziert, will ich das auf immer rühmen, Jesus hat mich treu geführt. Will ich das auf immer rühmen, Jesus hat mich treu geführt. Woa wie bäden. Himmlischa Voda, wie freien ons vondoag, daut du met ons best. Wie freien ons, daut du hia krakjt en dise Stow best. Un du hieescht onse Wieed, waut wie sinjen un sajen. Un du hieescht onse Jedanken, waut wie denkjen. Un wie sent dankboa doafäa. Wie bäden, daut du ons leiden wurscht. Ekj bäd vondoag besonda fa aule Mames, waut hia sent. Ekj bäd, daut du an wurscht Krauft jäwen, dee waut kjliene Kjinja tus haben un hia veleicht met een kjlienet Kjint sitten, ooda dee waut groote Kjinja haben un waut aunfangen von tus to gonen, ooda dee, wäms Kjinja aul von tus sent. Ekj bäd, daut du jieda een von an wurscht säajnen un leiden. Bäd, daut du an wurscht met Jnod aunfellen un wiesen, woo see kjennen en dise Tiet, wua see sent, eene feine christliche Mame sennen, eene, waut eene Influence haft opp äare Kjinja un waut kaun sennen, daut du wurscht Ideeen jäwen, Jedanken jäwen, Weisheit jäwen, woo vondoag en de Tiet, wua wie vondoag sent, daut baste to sennen, waut doa es. Un ekj bäd, daut du, un ekj jleew, daut du woascht Krauft jäwen, du woascht de Jedanken jäwen, du woascht de Jnod jäwen, daut to doonen. Daut bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, daut Läwen haft Tieden, Chapters ooda Phases. Wie läwen en eene Tiet, wan wie aun eene Mame denkjen, daut es eene Tiet, ver du eene Mame best, ooda daut es eene Tiet, wua du een ieeschtet kjlienet Baby hast. Un daut es eene Tiet, wua du veleicht eene Rieej kjliene Kjinja hast, daut es fa jieda eenen veschieden. Un daut es nich notokomen, daut es nich aula to beranen. Daut es emma noch eene Schnoranäs to wauschen un noch eemol eene Winjel to changen un noch wada somebody haft Feeba ooda de Hoost ooda haft buten em Wota jespält ooda fält met de Schooloabeit Moot toospräakjen, ooda es onjehuarsom jewast, ooda es sea gootmeenent jewast un haft irjentwaut een groota Mess jemoakt. Un daut es bloos een Dach äwa soo daut veleicht. Un näakjste Dinkj, hast groote Kjinja un wäa weet sikj doamet, nich? Dee Rot to jäwen un nich mea aules väasajen un freien, daut dee aunfangen selfst Entscheidungen to moaken un oba noch sea besorcht, nich? Ekj denkj maunchmol soo, ekj kaun metfeelen met de Väajel, wan dee kjliene Väajelkjes aunfangen rut to fleajen, nich? Un sent Kotasch un Hunj aulewäajen rom un Hufjes un weet waut et woat jäwen, nich? Un dee fangen to fleajen un fleajen met soo läach äwa däm Hoff un lanen doa irjentwua aum Struck ooda opp de Ieed, nich? Un veleicht haft dee daut soo staut. Un oba jo, de Tiet kjemt toom loosloten un dan es noch de Tiet, wua dee opp eemol selfst groot sent un fleajen, doa han, wua see han fleajen wellen un doonen daut, waut see sikj entscheiden, nich? Soo de Tiet, Läwen haft Tieden. Un Gott es en jieda Tiet benn. Gott es en jieda Tiet benn. Un daut es daut feine Dinkj, wua wie ons opp veloten kjennen. Wan wie aun denkjen aun de Mame sennen, un wada, ekj sie nich eene Mame, ekj weet oft waut ekj sajen well, oba ekj well mie uk opphieren met entschuldjen dän Wajch. Mie sitt soo, daut es eene sea groote Gow, eene sea groote Veauntwuatunk, waut du hast, wan du eene Mame best, waut Gott die jejäft haft. Von de vondoagsche Welt, un daut es uk aul lang soo jewast, un daut es een sea vedreidet Dinkj, derch de Läwenstiet, derch de History es daut nich soo jewast, oba soo vedreit aus de Menschen vondoag sent, en de Welt, un doa woa wie ons uk nich mol aun kjemmren. Some von ons komen veleicht doa noch, wua see wie Interaction haben met Dinj, komen opp eemol doa aun, daut opp eemol woat aun, daut es Pressure. Oh, ekj weet daut, wan wie, aus onse Kjinja noch jinja wieren, wie haben fief Kjinja, un dan woat eena maunchmol aun, wan eena em Restaurant wia, ooda em Stua, dan woat eena aun, oh, wie haben eene groote Famielje, daut wia meist nich to jleewen, daut ieescht wie fief Kjinja haben. Un ekj docht soo, daut fief Kjinja es goanich soone groote Famielje, nich? Un doa woat eena daut aun, wan eena een Kjint haud, ekj kjan uk mol eene Lied, dee wullen, haben sikj entscheit, see wullen kjeene Kjinja haben, daut es bloos nich fa Menschen, daut es nich goot. Soo, daut es wua Pressure es, nich? Dee jene Famielje, ooda jene Fru sennen, even, ooda jene Mame sennen. Un daut es eene groote Läajes, waut doa aun de Welt es, vondoag dän Dach, wua sea väl Menschen von bekauft sent, ooda von Diestren sent nenjekomen. Un doa woa wie ons uk nich bie vetiefen. Ekj well bloos haben, daut daut saul nich langsom äwa de näakjste 30 Joa langsom aun ons Denkjstiel uk nenkomen. Woa wie daut huach hoolen. Un daut es, licht väl aun ons aus Vodasch un Mana tus, daut onse Frues un onse Dajchta nich dän Thought Pattern, dän Denkjstiel aunnämen. Daut es aun ons, daut huach to häwen, daut wie eene Mame haben, daut onse Kjinja eene Mame haben, daut wie eene Fru haben, un daut daut een Schauz es, daut daut een sea wieetvollet Dinkj es. Un daut es aun die aus een Voda, diene Kjinja daut to lieren, äare Mame to jehuarsom to sennen, äa to ieren, äa uk aun äa to kjemmren. Noch mol eent sajen, okay, vondoag doo wie oppwauschen, ooda vondoag doo jie oppwauschen. Okay, woa wie sajen, wie. Un doo jie Mame mol no de Gauststow, lajcht äa dol, brinjt äa eene Dakj, waut emma, vondoag es daut Mame äa Dach, nich opptowauschen. Un ekj hab daut mol jedonen, soo, ekj well mie woll een bät lowen, oba lang nich foaken jenuach. Un soo, daut es bloos een Wajch, nich? June Kjinja daut lieren, daut de Mame, daut es een Schauz, de Mame es to ieren. Un daut es aun die, aus een Voda, diene Kjinja daut to lieren, daut daut een Schauz es. Un soo woa wie daut huach häwen. Un oba, äwen weet wie daut, jo, de Mame, at the end of the day, es wie onse Famieljes haben, nich? Jo, de Mame spält, un ekj jleew uk aulewäajen, oba de Mame haft eene sea wichtje Roll to spälen. See kjemmat sikj om soo väl Dinja em Hus, wäajen de Wausch, ooda wäajen daut Äten, ooda wäajen daut Hushoolen un aul dee Dinja. Un daut kaun äwen doa, ekj kaun mie daut väastalen, un ekj weet uk von mien ieejnet Läwen, aus een Voda, nich, daut kaun opp eemol, okay, de Oabeit em Gonen hoolen un de aundre responsibilities veleicht en de Kjoakj, ooda wua emma daut fa Dinja sent, ooda oppem Hoff, waut emma, daut aules em Dreien hoolen. Opp eemol kaun et bat doa komen, daut de Famielje ooda de Kjinja, daut es bloos noch een bät een side Dinkj, nich? Daut es bloos noch een Dinkj, waut noch bie Sied een bät metfoat, nich? Un daut kaun fa ons aus Vodasch un Mames ooda aus Elren, kaun ons daut passieren, nich? Okay, daut es soone lange Striep, waut aula fält. Un soo, wan de Kjinja bloos mol wudden aula stell sennen, ieescht en eene Stow, ooda lot dee doonen, ooda no de Nobasch gonen, waut emma, dan wudd et aulemol leicht sennen. Et es een Jlekj, daut dee bie de School sent, dan kaun ekj mol daut doonen, waut doa fält. Un ekj jleew, ekj kaun daut vestonen, daut eenem daut noch mol wudd soo gonen. Un wada, daut Läwen haft Tieden. Oba ekj jleew, daut es wichtich, un ekj well ons Moot toospräakjen, daut Wichtichste, daut Wichtichste hoolen. Die om dien Kjint to kjemmren. Un aul dise Oabeit es Poat von daut, nich? Daut haft Ea. Ekj jleew doaraun, un wie haben veschiedne Oabeiten, veschiedne Dinja, waut wie doonen. Un dee Dinja, dee sent wichtich, dee haben Ea. Maunchmol räd wie meist soo, na, dan es daut nich oajch, daut enne Ordnunk haben un soo wieda es daut. Un daut es oba nich, daut es een Poat von de feine Family opptrakjen, daut es von Ordnunk haben, daut es de Kjinja daut lieren. Daut es sea wichtich, oba doa es uk eene Tiet, wua daut opp eemol een Doont es, wan daut Oppwauschen nich rein aula, ekj meen, wan een bät een Kjreemelkje es, wua noch mol aunjebackt es, nich wan doa Jast sent, oba äwent, like, lot doa noch mol een bät Jrett es wua aun sennen. Tal daut, daut es fein, daut diene Kjinja die jeholpen haben oppwauschen, nich? Un wan wie nich läaje Standards haben, wan wie huage Standards haben, waut ekj meen es to sajen, onse Kjinja woaren nich perfekt sennen. Waut es nu wichtja, daut et rein aules perfekt es, emma, ooda daut diene Kjinja met aun sent un daut dee uk een Poat sent, daut dee uk een Wieet haben? Un soo, diene Oabeit es eene Mame, met diene Kjinja lieren, dee omgonen, wan wie daut, pauss opp, daut die daut nich opp eemol bloos een tweedet ooda een dreddet ooda een vieedet opp de List es, un aule Husoabeit, daut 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 hechste es. De Husoabeit es een sea, sea wichtjet Dinkj, daut kjenn wie uk väl met vemissen, wan wie ons nich om daut kjemmren un de Kjinja nich lieren, oba daut well ekj nich sajen. Daut es een Poat doavon. Oba at the end of the day, jo, woo es et met diene Kjinja äa Hoat? Weetst du om, hast eene Connection met an? Eene christliche Mame, dee es een Partner met Gott, om äare Kjinja opptotrakjen. De näakjste Generation, diene Kjinja daut lieren, Gott to kjanen, Gott to jlikjen un Gott to deenen. Woo woaren see daut lieren? Een Wajch, woo see daut lieren, es wan du daut sajchst. Jlikj Gott, deen Gott, läw fa Gott. Daut es een Wajch, woo see daut woaren lieren. Oba ekj jleew, de baste Wajch, woo see daut woaren lieren, es wan see daut seenen, daut du daut deist. Wan see daut seenen, oh, Mame bät. Oh, wan see daut seenen, Mame jlikjt Gott, daut weet ekj. Mame deent Gott, Mame läft fa Gott. See deit Dinj, wan see Gott jlikjt. See deit Dinj, wan see aun Gott jleeft. Un daut es een wichtjet Dinkj. Soo daut jeit toop. De Dinj sajen es wichtich. Maunchmol jleew ekj, vekjrup wie ons een bät. Okay, na, ekj läw fa Gott, ekj bruck nich von am räden, okay? Well, daut es beides wichtich. Oba aun de aundre Sied kjenn wie doa noch aunkomen. Wie räden bloos emma sea, un oba wie läwen doa nich werkjlich no. Daut sent beides aun de Sied vom Wajch, wua wie nich wellen sennen, wie wellen gonen, wie wellen daut beides doonen. Wie wellen met ons Mul, met onse Wieed lieren, oba wie wellen uk een Väabilt läwen. Soo, waut mie foaken eene groote Strof, ooda mea aus eene Strof es, daut es aun to denkjen, ekj saul soo sennen, aus ekj well haben, daut miene Kjinja sellen sennen. Ekj sie foaken too sea soo, na, ekj excuse Dinja aun mie selfst, un oba miene Kjinja, dee sellen je bäta, nich? Dee woa ekj fein lieren, daut dee weens woaren fein. Kjemst du noch mol aun Staut nenn? Wan wie soo sennen, un daut es veleicht daut jratste Dinkj, wellen ekj un du soo sennen, aus waut wie wellen haben, daut onse Kjinja sellen sennen. Wan wie soo met Menschen omgonen, aus waut wie wellen haben, daut onse Kjinja sellen met Menschen omgonen. Wan wie soo aun de Kjoakj deelnämen, aus waut wie wenschen, onse Kjinja wudden aun de Kjoakj deelnämen. Wan wie soo bäden, aus wie wenschen, daut onse Kjinja sellen bäden. Wan wie soo Gott deenen, aus wie wenschen, onse Kjinja wudden Gott deenen. Un krakjt nu, wan dee uk aul von Tus sent, daut kjenn wie doano, dee woaren daut doano moakjen. Un dan vondoag de Welt, wua wie, mie felt sikj soo, dee kjript emma, emma noda, ieescht emma, wan wie ieescht opp eene Kolonie wonen, dan ha some von ons veleicht soo jedocht, na, de Welt, dee wia doa aun de Staut, ieescht wia. Un äwa däm wort wie daut aun, na, de Welt wont uk opp eene Kolonie. Un vondoag weet wie daut, de Welt, dee wont aun ons Hoat, wan wie doa nich waut met doonen, nich? ons Fleesch noläwen, nich? Un onse Natua nogonen, soo wieda, soo, nich? Un von Gott jeleit sennen. Un daut kjenn wie nenkomen. Soo von doa aun, waut es doa wichtich? Veleicht haben diene Kjinja Frind, waut doa nich een gooda Enfluss sent opp an. Veleicht haben see Frind, waut doa an veleiden aun Dinja, waut nich fein es. Un daut es opp to die, doa eene Städ auntonämen un an to beschitzen von dee Dinja. Wie kjennen unja de Menschen fertich sennen, wua wie bloos, okay, na, ekj well kjeenem steeten. Soo, daut es aul okay, wan miene Kjinja dan uk veletzt woaren, waut emma. Ekj well nich irjentwäm steeten, soo, dan woa wie doch woll bloos mol seenen, waut et dan jeft. Daut es eene Städ fa Ministry, daut es eene Städ fa, un dan kaun see Kjinja lieren stoakj sennen, nich? Soo, daut es eene Städ, wua opp eemol wie sajen, hia schnied wie waut auf, met hia hab wie waut to beschitzen, hia hab wie bloos nuscht met to doonen. Soone Städ es, un dan felt sikj mie soo, daut es uk noch eene Städ, wua wie onse Kjinja uk motten lieren, daut doa sent Städen, doa sent Menschen, daut felt sikj jrod, wie weeten nich jrod, okay, woo doo wie daut, nich? Wua du diene Kjinja motst lieren, selfst denkjen un selfst oppstonen fa waut doa rajcht es en äare Situation. Nich? Kaun sennen bie de School ooda bie de Kjoakj ooda wua emma daut es, ooda mank Frintschoft, bie de Nobasch, waut emma, nich? Diene Kjinja bloos beschitzen fa aul daut Beese, daut see kjeenmol en Kontakt komen met irjent waut, met waut wie nich agreeen, dan hast du an uk nich daut Rajchte jelieet. See motten nom Ella no aunfangen Exposure to haben to daut Beese, waut aun de Welt es. Nich aul daut Beese, nich, oba see motten sikj lieren, met Dinja to schaufen, waut doa nich aula to vestonen sent. Wie kjennen nich emma eene Auntwuat, eene kloare Auntwuat haben. Daut jeit die un mie veleicht beid soo, nich? Wan wie mol eene List, wua jieda eensje denkjt, wua aun eenen aundren krakjt dit un soo, nich? Bloos mol kloa, jo un nä, aules, dan wudd et oba eefach sennen, nich? Oba ekj denkj, aus wie wudden jäajen aun sennen, jäajen de List, nich? Soo, doa sent Dinja, waut mie maunchmol soo, dan mott sajen, okay, weetst waut, ekj weet uk nich krakjt, woo daut mott, wiels wie seenen, daut wie em Rajchten vesieekjen to sennen, daut wie eene rajchte Enstalunk haben, maunchmol woa wie met Dinja toop sennen, waut wie nich aules met agreeen. Un daut es uk okay. Wie brucken nich met jieda Dinkj agreeen. Un bloos wan ekj met waut toop sie, met waut ekj nich aules agree, meent nich, daut ekj von daut nu äwawelticht sie. Wie motten ons een bät lieren, stoakj to sennen. Un even manche Frind kjemt et noch mol doaropp aun, daut du diene Kjinja motst lieren. Kjikj mol, dit, wan dise Dinja passieren, dan wudd ekj die to roden, daut see dit to doonen. Un dan lota froagen, hey, woo deit daut, woo schauft daut? Nich? Oba doa sent Städen, wua opp eemol mott mau waut aufjekalt, sajcht, kjikj mol, met daut hab wie bloos nich waut to doonen. Wie sent nich stoakj jenuach fa dit, ooda daut haft dan, daut es bloos een vedoaflicha Influence. Un soo, daut mott wie bloos, jo, väasechtich sennen, wan daut deit. Oba daut Wichtichste es, daut wie daut weeten, daut Gott jrata es, dee waut, wäa en ons es, dee es jrata aus dee waut aun de Welt es. Un dee Confidence, dee Vetruen, mott wie haben selfst un uk von onse Kjinja. Wiels du aus eene Mama ooda wie aus Elren von ons selfst denkjen, daut es, daut beeinflusst, woo wie onse Kjinja lieren. Wiels du aus eene Mama von die selfst denkjst, waut du von die selfst helst, waut du von Gott, aun Gott jleefst, daut beeinflusst, woo du to diene Kjinja räden deist. Un soo, wie fellen ons veleicht leicht soo, okay, na, met mie es et nich väl, ooda ekj well for sure mie nich groot stalen. Un daut well wie uk nich, wie wellen for sure ons nich groot stalen. Oba ekj jleew uk nich, daut Gott well haben, daut wie sellen romgonen un ons emma bloos no nuscht feelen. Daut jleew ekj uk nich, daut daut es, soo aus Gott ons jemoakt haft, daut et sull soo sennen. Wan wie ons aun Gott siene Uagen seenen. David sajcht en de Psalmen, daut ekj sie wundavoll jemoakt en Gott siene Uagen. Aul von ver ekj jebuaren wia, haft Gott mie jeplont un miene Mama äa Lief wia ekj, haft hee mie jeplont un jeformt un ekj sie, un hee haft mie wundavoll un wieetvoll jemoakt. Un daut es, dus wie sellen aun ons selfst nodenkjen, met Deemoot un met Dankboakjeit Gott jäajenäwa to seenen, woo kaun ekj dan nu een Wieet sennen aun de Welt? Woo kaun ekj daut brucken, waut Gott mie jejäft haft, om een Säajen to sennen, to miene Kjinja, to mie selfst, uk to aundre Menschen? Un soo, woo du aun die nodenkjst, daut moakt een Unjascheet. Wan diene, veleicht es dit een Wajch, een Wajch notodenkjen, wan diene Mejales ooda diene Junges uk wudden to sikj selfst soo räden aus du deist, wurscht du okay sennen doamet? Ooda wan aundre Kjinja ooda aundre Menschen to diene Kjinja soo räden aus waut du to die selfst räden deist, wurscht du okay sennen doamet? Wan ekj räd nu today von ons, waut strugglen met emma ons selfst ennalich eagle, horchen, woo domm wie sent, ooda woo weinich wie sent, ooda woo nuscht wie sent, soo wieda aus daut. Ekj weet nich, some von ons strugglen veleicht doamet. No, dee Stemm sell wie nich horchen, dee mott wie rejecten, because dee kjemt nich von Gott. Es daut, waut de Bibel ons lieren deit, dee lieet ons, daut wie kjennen ver Gott nich selfst jerajcht sennen, daut lieet hee ons, daut wie sent en Sinden vedorwen, oba daut lieet ons uk, daut wie sent wieetvoll jemoakt. Un soo lieren diene Kjinja daut, hieren see daut von die, hieren see Gott siene Stemm, ooda hieren see dän Fient siene Stemm? Un soo, daut es een Dinkj, om aun die to schaufen, om daut auntonämen, soo aus Gott die jemoakt haft, un to seenen, dän value, dän Wieet, waut du aun de Welt nenbrinjst, waut du aun de Famielje nenbrinjst. Soo, en de vondoagsche Welt, wua doa soo väl een influence es, un dee well soo leicht en ons Läwen nenkomen, es daut wichtja aus ever, daut du aus eene Mame stoakj stonen deist un daut du een stoakja christlicha influence jäwen deist no diene Kjinja. Daut see daut weeten, daut see daut emma woaren behoolen. 'Cause see woaren emma aun die denkjen. Du best eene Mame un see woaren, krakjt endoont aus see von Tus gonen, ooda krakjt endoont, wan see vondoag noch nuscht von die wellen, sent, jeft daut uk. Oba see woaren die emma behoolen. See woaren daut emma weeten, daut es miene Mame, un daut es fa waut see stunt, daut es wäa see wia, daut es daut Jeroch, daut es de atmosphere, daut es daut Jefeel, waut ekj hab, wan ekj dicht bie miene Mame sie, wan ekj met äa to doonen hab, daut es waut ekj weet, waut see es. Un wan du hast Fäla jemoakt, dan moak dee trajcht, ooda dan change daut vondoag. Un vondoag wieda kjenn wie aundasch sennen, wan du sitst, daut du nich, un daut hab wie aula, wie haben aula Fäla jemoakt. Wie motten uk denkjen, doa sent aundre Dinja, waut doa influences haben opp onse Family, nich bloos wie. Oba vondoag kjenn wie daut controllen, waut wie doonen un wäa wie sent von vondoag un wieda. Daut es, waut wie vondoag controllen kjennen. Un daut es, waut ekj ieescht säd, wie haben chapters, wie haben phases, Tieden em Läwen. Un fa de Tiet, wua wie vondoag sent, woo kaun ekj vondoag een seeta christlicha influence sennen opp miene Kjinja, wua wie vondoag sent? Wie kjennen noch nich 20 Joa wieda läwen, wie kjennen uk nich 20 Joa trigj läwen, oba wie kjennen vondoag läwen. Un soo, eent von dee Dinja es, een Hoat to haben, waut doa aun Gott jegrindet es. Spricha 31, Varsch 30, haft een bät interessaunta Wajch von daut sajen opp Plautdietsch. Daut hieet sikj, mie hieet sikj daut Plaut, ekj jleich sea de plautdietsche Bibel, un maunchmol rät hee meist too direkt. Un soo, oba daut jinkj mie met dis Varsch uk. Meist es daut, Spricha 31, Varsch 30, sajcht opp Plautdietsch es dit: Schmock loten es nuscht, un daut Straume vejeit, oba eene Fru, dee dän Harn fercht, saul jeloft woaren. Ekj jleew, de Mana wudden aula jleewen, daut es fein, wan de Fru fein sitt un soo waut. Von waut daut hia räden deit, es eene Fru, waut sikj sea putzen deit un oba ennalich nich eene jettliche Fru es. Un daut kaun even sennen met utalje Dinja, religious Dinja, sikj sea putzen un utmoaken, woo jeistlich see es, ooda woo jettlich see es, oba werkjlich, daut Hoat es nich no Gott hanjejäft. Daut kaun beid Wäaj to nämen sennen. Daut wichtje Dinkj es, daut du aus eene Mame, daut sajcht, eene Fru, dee dän Harn ferchten deit, nich? Soo, een Harn ferchten met diene Kjinja opptrakjen. Dee es jesäajent un dee saul jeloft woaren. Daut es, waut daut mieeschte talen deit. Diene Kjinja woaren, jleew ekj, nich daut behoolen emma, woo grulich see straum dee leet, ooda woo grulich see daut aula wia von buten. Oba dee woaren daut aun denkjen, dee woaren daut behoolen, woo sikj daut feelt opp diene Schoot sitten. Dee woaren aun denkjen, woo sikj daut feelt, wan du an to Schlop brochst. Daut woaren, un wan du an eene bibelsche Jeschicht vetalen deetst, ooda wan du met an toop em Goaden schaufst ooda oppwauschen deetst, waut daut fa eene Jemeenschoft un een Jefeel wia, daut woaren see behoolen. Un soo, daut es daut wichtichste Dinkj. De aundre Dinja sent uk wichtich, oba daut es daut wichtichste Dinkj. Psalm 1, Varsch 1 sajcht: Jesäajent es dee, dee de Gottloosen äaren Rot nich aunnemt un nich met Sinda toop opp eenen Wajch jeit, uk nich sett, wua de Spotta setten, dee oba siene Freid aun däm Harn sien Jesaz haft un sikj Dach un Nacht doamet beschäftigt. Dee es soo aus een Boom aum Wotastroom jeplaunt, dee siene Frucht to siene Tiet brinjt un dän de Bläda nich vewalkjen. Un am jelinjt, waut emma hee deit. Okay, soo hia hab wie daut. Jesäajent es dee, dee de Wartlen. Wie wonen hia en eene naute Jäajent, even wan et noch mol aun Räajen fälen deit, von wua ekj kom, dan wia daut sea dreech. Dan wia et emma kloa to weeten, wan doa ieescht wada Wota wia, doa wia daut Struck, doa wieren de Beem, doa wia daut Graus. Un soo, wie wellen aus Kjinja Gottes un aus eene Mame von dän, diene Wartlen doa em Wota haben, en Gott sien Wuat, em Gloowen, em Vetruen aun Gott, daut dien Läwen blieejen deit. Un wada, daut es daut Väabilt, waut daut mieeschte woat talen. Daut du dien Gloowen, diene Freid aun däm Harn hast. Un jo, doa mott oppjewoschen un doa mott Kjleeda jewoschen un doa mott aul dee Dinja motten doa sennen, de Näsen jewoschen un aul daut mott doa sennen. Doabie daut du diene Freid em Harn hast un doabie daut du diene Krauft von Gott nemst. Een Hoat, waut doa aun Gott jegrindet es un waut doa von Gott siene Weisheit haft un waut doa von Gott, von de Woarheit von Gott sien Wuat, opp Gott sien Wuat buen deit, daut es eene Krauft, daut es een Hoat, von wua du kaust eene christliche Mame sennen. Du kaust bäden, du kaust aun Gott denkjen, du kaust sinjen, du kaust bäden, waut es Gott sien Wellen, fa diene Kjinja bäden, wan see no de School gonen, ooda wan du aun lieren deist, wan jie no de Staut foaren, wan jie toop em Hus läwen, fa diene Kjinja bäden un uk fa die selfst bäden. Un Gott froagen, daut hee die woat aunfellen. Mie es daut maunchmol soo, ekj hab nich de Krauft ooda de Weisheit, dee Dinja to doonen. Daut es maunchmol interessaunt, wan eena Gott bäden deit, nich? Gott, jeff du mie diene Krauft, jeff du mie diene Leew, jeff du mie diene Jeduld, jeff du mie diene Weisheit. Gott well haben, daut onse Kjinja sellen eene christliche Mame haben, soo sechalich woat hee die doamet halpen. Nich? Wan wie ons no am, ver am bäden, wan wie ons to am schekjen, un wie vesieekjen, no sien Jeist, von sien Jeist aunjeleit to sennen, von sien Wuat aunjeleit to sennen, sechalich woat hee ons halpen doamet. Un wan de Storm em Läwen kjemt, ooda de Dinja von dee sea froaglich sent, dan kaust du die sorjen äwa de Dinja, oba väl bäta es et, wan du kaust de Dinja no Gott jäwen un kjikjen, waut kaun ekj vondoag doonen, om eene christliche Mame sennen. En 5. Mose 6, Varsch 6 bat 9, woa ekj läsen toom Schluss. Un ekj jleew, daut es, sent sea feine Varsch fa ons aus Elren, aula. Un dee sajcht, es dit, dise Wieed, räd Mose to daut Volkj, aus hee Aufscheet neem, dise Wieed, dee ekj junt vondoag jäw, sell jie nie nich vejäten. Schoapt june Kjinja opp met dee, rät von dee, wan jie en jun Hus setten, wan jie reisen, un wan jie junt dollajen, un wan jie oppstonen. Okay, soo waut daut meent es, wie läwen aun Gott. Ons gaunzet Läwen, aus wie nu wauschen, aus wie Goaden moaken, aus wie Hus besorjen, waut emma wie doonen, aus wie hanfoaren, wie läwen met Gott toop un onse Kjinja woaren daut aun. Wie seenen daut un dee seenen daut. Un daut däachliche Läwen, daut christliche Läwen es nich bloos hia bie de Kjoakj, veleicht maunchmol daut weinichste es hia bie de Kjoakj. Wan jie reisen, wan jie junt dollajen, wan jie oppstonen, nemt Gott met aun, daut june Kjinja daut weeten. Un daut daut Jeroch von wäa Gott es, derch junt kjemt no june Kjinja. Mucht Gott junt säajnen.